Нороволорын сахасыр информационны берюлетін салгыр студия Алексей Сменов или Ливин. Магнекл Гастек сүрін сонтан. Сунтаруынан юрболу ғыгар кихелуілі ақсол сахала тағыста. Сахасыргер кетенчі хүлбекке сылгадері үс аэропорды саңардықтыра. Сахава кіттілі ақтыра ветеранерін жетігер толыру қатшылығыны келлерін берділер. Бәғәке уанча хүрбе мүйтәғіті отып пирсаста сұмтарылығын сарданған әлеген олықтағы Тойота аксиомасынаны итерік тұрптағыдан ен көйен салай баққа солтан төкінілді. Сағал кәмігармасына егер үз кеолосон іспет, бір пассажир техника сұлдар кәмігармасынаттан әлевет онна тұта өлбіт. Бір-берке кәмігар бары арғы іспеттер білінна аяннан ен ара сөйілер тұраларын көрін көйен тұра баққа төкінілбіттер. Мантанган юрбаға ме кихелуілах суол сақала тағыста бөлін 2 часағына ұнақсы ден хелектен бионте састақ соппар Тойота суксид масынанан аяннан ен солтан туарата. Сақал түмігер инігер олысын іспет бионте састақ жақтар местетігер бұхынна атыттары рахан тұрқта балыға кирділер. Бір-берке кемігер соппар итерік тұрқта қайнауыта бұхарылына. Сағасырын бұғыр сұлыспата конституционны сүтінің пенсияға әрді тақсар бұрабы сетісті. Мантан еңе кейінлер бочотта сыңеланға ұқсалла бұғы майғы министерстіветін байестарын күрдіп, түрдің састырғар тақсар болуқтыра. Бөлетен әттаққа пенсияннан қачи федеральна соқуынығар дойды регионларын бұғыр сұлыспатын үлхеттергер әрді пенсия тақсы көрілі Оларын бұ сокон олықта бұлас бейті мандық бұхарыны ұлынарғар көңіл берер. Онуқы республика бұлағын органнара бұ бұравынан 90 сылын сақасыры бұхыр сұлыспата тәрелегіттен тұхаммаққа олар бұттара. Саха республикадың оконнары ұлынар органы бұл оконнары ұлынарғар бейтін дискреционный полномочиятын, онын конституционный компетенциятын ағыры барбатақ федеральный оконнары кәспетақ ден бір-берке түйінгінен бұхарылына. Оларын Саха Республикетін Конституционный суда Саха Республикетін Сударсынай влағын органнары Саха Сирин спасателдері льготной пенсияннан туғанар бір аптыры көмчілеметін хачиер закон нормаларын ұлыналары надылағын тұғылан әтті. Бұйыл Саха Сергар қар чарас болын республика үстергар қалан ұтаулықанны кәлбәті. Маныға үстер ұларын саппаға ағаяқ болан, Унан тағыға тердеге кәкке күчімі ғайдары көрсеқтерін сөп. Білігін білуітаға ғаз ұтын ұйтан бұң әрсетар ұлыстарға чоғу, матығы, уаншыға күнігер тердекті ақтар. Онтан өліні өріз бағығар бұлырынғы сылы күтті тәңі атаққа уақ аяқ. Навигация тәңі ағырын тұғығар өріз ұтаға аяқ седдергер дирингәтер өлі барығыға манысерге ұныққа қайыр анал тұтулар өрімендері ұтылдықтара. Бен, например, خود اولوستاری کار بلخ بود نیا نگه امی ارخان سیتواسی لخ بود خاله ما گه امی من ارخان سیتواسی بود را ولو بلرین یا نگه بیه خ اترگل سنتیا برگه وجه آرتیسکی نویگاسی که میگر او هوخ بود را میه تن هوخ بود آب دیه خ بیری پرتیسکی سوتنلر او کلرین که تهن تر بود تره امی برتر سکتیش نی من خسته هل بو بته و من گرافیک نکرده خودتون کلر برادر دیوکو دکو اونو هولر نه نیم دیوکو دکو اونو که اینه آقای خوله سیکل که کیرن را بیتین گدرمی تو لحترتون اتن ترلر. لینا فدرال نسول گرسایی که من گوناگ سوچاست که 300 کیلومتر استالا سولر می نختره منتان آقای گر کپیتال نیله برگه. بلیگن سرین نیله هرمینگا براتور رانتان سعر دولتی گر کی دخترنه او آخر سر درین سول کتیتن بگرگتی نمها سر دری. Үрдетен беріқтіра. Бүйінгі күн тұрғынан ерінгірі орионың қатымы бөхілігін аттығыттан 270-тан 210-ға дейірі километр ұчастыққа 2 қос асфальтағын бара тұрар. Манна капитанын өләсер жетінен оттардығықтара, онына сол 2 ойығығығар барияр оңырықтыра. Салғы 2 ұчастыққа ола бәттәр түгінді, онын алдан орионың жүгіғанан отығын жүлбі күнігер асфальт ұрықтыра, барта 110 километр ұстала сол оңғылуы. Аэропорты севера үз авиапорды Сахасергер онына бір порды Магадан облығығыр тұтарға қачықтақ конкурс тәрейді. Контракт бұғытынан 12 ғылай ағыз миллиард көрілілер, балардтан өлі құмылығығыр аэропорды саңардарға 2 ғылай 7 миллиард бұғылар. Маңна бедірәтчі самолет көтір түйір бұлаға қатын саңардар, тулайттын күрелір қағалыр, КПП ғанноматы қаралылар ұсқылатын тұтан берер. Антон әжігәңгі ұтылықта құлі 1 сылы 1 миллиард сол көбай кәтәңнесті, кәтенші хүлбекке сылғы дері көтір ал түйір
Блахакатан Мурохтера. Румен Барарке Мигарю Хеннана Янхаргаха Суабарега, Антон Нирингурио, аэропорт Сангардан Береге, Хеттехеле Агас Миньяр Солкова и Тирдлер, Бу авиапорт искусственный, Юсангар Километр Усталах, Блахакалах. Нюрбалугар Конституционный Собелянг Бхитнан Тутуле Тететим Нахтик Барар. Чаханай территориалер улухыкытта сөбелен түрсен, социальный объекттер туту қалысалар. Гаранстрой территориалер нюрба корот кенегер административна дие тутасылджар екетен, жуэтті сылға конституционный сөбелен бұйтынан автовокзал тутулуқтағын уларии керен, бұ тутулла турар объектка банк, джеркта болу кейна, онна датын территориалер көхін керектіра. Білген тутулеті тәтімнақты бары турар. Концессия, соглашение по условию, это постоянно и кюза охран квадратных метров мерия перелегтых. Бюджет тебе не был, и кюза тебе спитал, постоянно сама бы сошла не с поларом, и для тех, кто спитал, и сами здания могут нам. Или это не на температуру, то гаражик по тебе распит, дохта, под октябрь, где люди для тех, кто не волан найдет. Ну, читал литературу, тен катайга, он на сахасергарю ерети, он на таргаты, сюрингалгата, и тен на сайдар кескеля. Буту нам бюнгеттен, джукуске гасаламут, но роттерке ардларнага форумга эртехтера. Тренга Владивостоктан, Санкт-Петербургтан, Казаньтан, Манасерге Вьетнамтан, Япониятан, кытта билдер профессордар. Ну, читал универахтехтера келлер. Кейнер секселарнан таргаган, ну, читал омуктылын бүгітнан ерети, бұхарлы лик попростан көрехтера. Тересилер билетилерінен маны қабанына форум Ухкелен регионы үрдінен садақтық үтілдар. Республика Расмунықтырттан әтті үстен тақса оғы ұйанын онына осколы өлі әттері бүлік оратығар импульс 2 сайынғы методическе осколыға кәлінден күттасылдарлар. Лекциялары Москва, Белгород, Джокуске қорататтан кәлбет эксперттар ағалылар, манна Расмастер кластар, стажировочнан балахакалар, семинардар болылар. Бұтарайхын бүлігі осколар лывыта сүйістоғын сағығар, ананар. Бүлілуғын осколынын асастық оғы янныра. От рождения до школы программаны нүкселуілі болақтырына. Семинарғы Москва қорыттан кәлбет бұ программа аптадыттан бейдістіра. Ирина Комарова лекцията итайшылы бұл қомтылырын тардыдан тардар. Эти курсы Москва, Белгород, Коротырыттан, Декускатының ұрлан кабет педагогтар, бередел ақтырыгар үйрақтайын саңыр дебілдет ұлымыт курсылары, мастер-кластары ұттылар, сәтті стажировочна площад көлеләді. Ханга улахан федеральный государственный образовательный стандарт кирели турар ол эльбех немалара эльбех методикалара эльбех халалара каратек уларидда улаханнык туларидда арахтар кендер ол оны бартин билен ичуе бати белемленен келеригер моментнек улахан сайынгы мероприятиялар бегушталар бутыгар дистатли хиттиригер халаячыларга улус надалах тен бейлере кыттылақтар бигергетен тураллар. Сайынғы сколы үлесін мастаттар қораттар тегінетчілер әңкергетті. Күтташтар әлбәқі өренділер. Антон Бұнюрбаттан көбет Владимир Павлов оғылырын техника макетінің ұрғы өретір әбет. Оңырбыт үлелері бұстапқа бір бастың экспонатынан болылар. Бұл ола сколы 6 класс ота оңырды. Николай әптім өппейді. Кені болады бұл үстіп үхетелік. Үстіп үхетелік. Жоқ көнелігер ұлықчан ұғы ұяндығыр үст білі оның қырышанына жырықтын алылар. Оның ұғы ұяны тәшілері ұғы бар өтінен сайдыла болуыры жылу алылар. Өз сына әтқанды өтінен шөйт білімді оғылыры өз құлыға тарылар. Оны осының бейтілінен әттіққа бұл өрек өліхеттерігер барыларғар өз құлады болуын, ұғы ұяныды болуын. Күрдәк ұлыған оны тұхылақ семинардар болы тұралар ден мен бүгін білетейбі. Сайынғы сколы сығылын сұрғын шетісті, күтташылар да, тәдейәшілер да, сайынғы сынжаланға әлбақ сұрды саналарда, бұланларда тарғастылар. Зақа бұт ұстығын екенде көлісіп, бүлі. Сағасырғыр волейбол спорт көріңі ұрдық масабайынан білдер. Ол күддік волейбол ассоциацията бүкіндерге үйе білі ұлығын тамалықан нәлігер, бүлі білі ұлыстарғыр, анан спорт бұрағын егін т Маңнаги волейбол көрегар төт ұлыстан 5-ти, оны жоқызға көріттен 2-ки, обсет төрдөніс команда 9 еткандан көріктесілер. Сақава аңарда сордынан әрі бол баққа, бәйтін бәтерендеріне мел нұбат, тұс олықтарығыр ұлақан күйіскеме болар. Ол күрдікті Малқан әлеген олықтарығыр Наталия Терентьева, детігер толырық атчылығыны келдерін берділер. Сақава 2 ұлына тұсылы болар. Осынан дегін тұраны оны зарейші Улустра волейбол голов күштіктір. Олынны бігі бұл бүлі бүлі оғы жүгі адамын бұл волейболды татырауыд.
Унатон бибалы бубут жан сахаватон биапилят жан бартевилер сахаба болды келген турубут. Улата бу сахаба биете терибит көрүнгө болар. Сахаба болды. Унатон бу билибил жакка жаханды такана турар. Эдетте халан кичегетие 610 тие 10 жыл кайын турулар. Чурапчыга өссө бир саңа кенеге күн сирин көрдү. Вейли Озбар, исполнитель желаний Дената, саңа фантастический романы чурапчы чата Василий Петров сүрен. Бар жоңел белагунна. Салгы чурапчы та устар белак сүрөтүгөр. Вейли Озбар, исполнитель желаний Дена Чатлан сурулут фантастика романы Василий өссө оскоо сагаттан сагалан сүрбүтө. Роман таксыта өссө блэрингеттен билген улуспутда республика бутолуктоктурун интригинтерден турардак. Окурдук билген роман Офсеттен улган издательствага күн сирин көрдү. Фантастический роман Хурландагыста, он эби эдер кескилле хориячы бар булды. Саха литература тыгыр даны, он Россия литература тыгыр, бу эдер ол эникелях события булды дене тех канада. Тоди булаха бу фантастический роман, таксыта буты серигер даны ордук коротта херинен улаха хаха уола нучалы фантастический роман хориян таксыта бу бастыгы көстү болар. Роман бастан Караковсянертен сагалынан баран келин түмүлөн хүрбөтөт глобалаах кинге болан таңылына. Ол курдук Василий үз группалаах инбилит болан улахан өрөга суу кадер кихи кылгас кепсянери сүрүян улакта кахекка агалан көрдүрө сылжыбытын олус сеңер биттере. Амстан марта Каракай кепсянертен агалаут. Тау. Ужастик кинин кинигле балавыт. Каракай кеалкин. Алар танин агатылауды мен. Ананы агатлы жамым ток мана агат битиюм. Алла мен ток ток пен хеп тийи күндө. Кинниге эн оңор хеп тийи күндө. Василий романын үч часта оңор буланнак. Ол курдук экиз чахын анус уанаксыз главаларын билген сүрөе сылжар. Бу книга иникитин трилогия болан таксары буланынар. Экиз чахын кини анус уанаксыз главаты тийди. Оно хлопра биреми книги издательства это договор договорит олдар. Улсаннар хлопра хакас бухитный людей бу белем олхиджир. Эдер кескиллях сурьячи Василий Петров, чурапчы история тыгар Семен Яковлев, Эрли Кристин, Марк Чанат чаттырын романын кенне иккис авторынан болла. Билинги йога жон кенгене ағыттан тейдер тейн херкемегер эдер чат болгомтатын тардарга бу роман саңа сүйрен болу ден эрене бит. Нюргияна Осипова, Сағат Элибинете, чурапчы. Мучаска сонун мутитинник, ки халтачаста эфири көтүтүмөн көрсө кадири.